guys, balik lagi di channel Ferrari Variasi. Di depan saya ada mobil Alphard warna hitam yang udah kita pasangi beberapa aksesoris. Jadi aksesoris yang terpasang di mobil Alphard warna hitam ini itu adalah aksesoris wajib atau bapak-bapak starter pack ya. Jadi aksesoris yang biasanya sering kali dipasang di mobil Alphard. Oke, kira-kira apa aja aksesoris wajibnya? Aku review dulu dari bagian depan. Nah, kebetulan untuk Alphard ini ada pemasangan strobo grill ya. Nah, strobo grill ini yang dipasang Wellen. Jadi Wellen ini original USA, made in USA. Terus bisa beli per piece. Kalau untuk Alphard ini rencananya cuman pasang 2 aja, tapi ternyata setelah kesini mintanya dipasang 4 langsung guys. Oke, terus ada pemasangan plat nomor juga. Plat nomor yang udah langsung putih ya. Pilihnya yang itu yang model Sultan. Jadi untuk plat nomor banyak sekali pilihannya, kalian bisa pilih sesuai selera kalian. Cuman kalau yang Alphard ini pasangnya yang model Sultan yang langsung yang paling mahal, yang paling bagus. Terus ada juga pemasangan body kit modelista. Nah, ini juga wajib banget dipasang di mobil Alphard kalian guys. Jadi hampir semua mobil Alphard yang kesini itu rata-rata pasang body kit modelista ini. Oke. Nah, ini keren banget, apalagi kalau warna hitam ya. Kita juga sering banget pasang di mobil warna putih, sudah pernah aku upload juga. Jadi hasilnya seperti ini. Ini udah beberapa hari yang lalu pasang. Karena untuk mobil Alphard ini bolak-balik ke sini ya. Ada beberapa aksesoris yang memang harus pesen. Jadi bolak-balik ke sini udah 3 kali ini. Oke, untuk body kitnya yang bagian depan seperti ini detailnya. Jadi ada list-list chrome-nya di bagian bawah. Dan untuk nempelnya juga presisi ya, presisi banget karena ini import. Nah, ini bagian sampingnya, jadi dia juga dapat yang nempel di pintu-pintu seperti ini. Ada list chrome-nya juga guys. Nah, kayak gini ya. Nah, ini yang di pintu-pintu. Terus kita lihat yang bagian belakangnya. Nah, yang bagian belakang seperti ini ya. Jadi tetap ada list chrome-nya di pojok-pojok situ. Terus ada juga pemasangan LED reflektor. Nah, ini LED reflektornya nyala 3 mode. Nyala kota, rem dia lebih terang, dan ada sennya juga. Jadi pada saat sen dia spesial. Nah, kayak gini ya. Nah, ini plat nomornya yang bagian belakang. Kalau misal di rem dia berubah jadi merah guys. Oke. Terus di bagian sampingnya tentunya ada pemasangan talang air. Nah, talang airnya seperti ini ya. Ini yang bagus. Biasanya kalau talang airnya Alphard kita stoknya cuma satu macam aja yang seperti ini. Ada list chrome-nya, jadi jangan khawatir untuk list chrome-nya yang lama ketutup sama list chrome bawaannya talang air ini. Depannya tanpa list chrome ya, karena untuk pintu depannya juga sebelumnya kan nggak ada list chrome-nya. Oke. Talang airnya dapatnya 4 piece. Terus ada juga pemasangan seal plate samping LED. Nah, ini seal plate samping LED ada tulisannya Alphard. Dapatnya baris kedua juga dapat ya, kayak gini. Full stainless ada tulisannya Alphard. Ini pasangnya udah beberapa hari yang lalu, jadi agak sedikit kotor ya. Terus ada juga pemasangan karpet 7 dimensi. Nah, ini yang bagian depan. Nah, ini yang bagian baris kedua, dan dapatnya sampai bagasi guys. Oke, dan untuk Alphard juga bisa dipasangi headrest. Jadi aksesoris wajib untuk Alphard lainnya yaitu headrest yang penempatannya biasanya di belakangnya jok ya. Jadi monitor belakang yang Android biasanya 12 inci rata-rata ya. Terus ada juga biasanya kalau Alphard pasang modul penambah fitur Android. Mengingat untuk head unit bawaan dari Alphard ini kan dia belum Android ya. Tinggal nambahin modul aja, otomatis head unit Alphard kalian tuh sudah bisa fitur Android guys. Jadi simple banget. Itu juga sering banget dipasang di mobil Alphard. Terus untuk Fortuner GR Sport juga bisa. Pokoknya head unit bawaan dealer yang sudah ada CarPlay-nya. Jadi kalau misal kalian mau ganti head unit, biasanya kan ngorbanin beberapa fitur seperti kamera 360 dan lain-lain. Tapi kalau kalian nggak mau ngorbanin fitur tapi mau fitur Android, kalian bisa langsung pasang modulnya aja ya. Oke. Oke guys, itu tadi beberapa aksesoris yang wajib dipasang di mobil Alphard atau Velfire. Jadi hampir tiap mobil Alphard atau Velfire yang datang ke sini tuh rata-rata pasang aksesoris yang tadi aku sebutkan ya. Jadi buat kalian yang mau tanya-tanya atau pasang aksesoris seperti di mobil
Alphard ini langsung datang aja ke Jalan Kedung Sari nomor 95A Surabaya, toko Ferrari Variasi, atau bisa hubungi ke nomor yang ada di bawah ini. Buat kalian yang mau beli via marketplace, baik itu via Shopee ataupun Tokopedia, bisa banget langsung klik aja link yang ada di deskripsi video ini. Nah, oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa like video ini dan subscribe channel ini untuk mengetahui info menarik seputar aksesoris mobil terkini. Terima kasih.